suara gelisah dari Tuhan. Teruntuk sang pendosa yang menapaki jejak-jejak kematian itu. Bertanya tentang semua yang penuh dengan kebohongan, bahwa kebaikan adalah absurd bagi penguasa. Mereka hanyalah mulut yang tak merasa, bukan hati yang melihat. Belum juga yang lalai dan hanya meninggalkan cerita tentang tanda yang bertulisan di atas petaka. Setetes air mata pun hampa tak ada lagi, yang ada hanyalah lumuran darah. Di langit hanyalah penghambaan, bukan merubah realitas. Maka aku hanya ingin bebas, tapi bukan pada kebenaran. Ketika Tuhan tak ada lagi di nurani, berapa ribu nyawa lagi yang akan menjadi tumbang. Bukan saja mati tertembak senjata, tapi juga mati dengan perlahan. Ini kabar angin. Mari mengelus duka dalam nestapa. Biarkan kita mabuk dan tenggelam pada lautan cinta yang dalam. Sebab perjuangan tak seperti merobek sutra. Apalagi kekuasaan masih saja haus akan darah-darah raya. Inilah hasrat kerakusan. Ya, demikianlah yang kuketahui. Pedang dari langit siap menebas kepala-kepala para penentang. Semua menjadi perayaan ritual di atas istana, dan punggung-punggung yang lebah menjadi pijakan kaki mereka. Suara gelisah dari Tuhan. Semua mengira kemiskinan adalah takdir, seakan Tuhanlah dalang utamanya. Kematian makna yang terselubung dan berada di balik kegelapan jiwa malam ini, apalagi kebanyakan memahaminya adalah rutin zaman. Mereka barangkali tak tahu bahwa kita sedang berada pada fase penghancuran massal dalam transformasi paradigma. Mereka tak tahu bahwa ini adalah misi penyebaran hegemoni. Mereka tak tahu bahwa ini adalah bentuk apresiasi kemenangan. Seberapa banyak konsep keadilan yang kita lahap, kita temui dalam sabda-sabda kebenaran. Nilainya diukur pada realisasi dan tindakan.